Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah. La haula wa la quwwata illa billahi wa ba'd. Fayaqulul musannifu rahimahullah, bi khilafil qalil. Bi khilafil qalil, kalabân abhidhâi sè kalakowan sè sakonè'. Bi khilafil qalil, kalabân abhidhâi kalakowan sè sakonè'. Ka khutwataini, akadhiyâ, ka khatwataini, ka khatwataini ghânèka panèka ka khatwataini akadhiyâ dua langkah. Ka khatwataini akadhi dua langkah. Napa bhidhâna khutwah bân khatwah? Mon khutwah nèka jarak, ngghi. Khutwatain berarti jarak dua langkah. Mon khatwataini dua langkah. Tèngga'anna sè koca' khatwah. Tapè mon jarak nèka koca' khutwah. Ngartè? Dhâddhi bâdâ khatwah, bâdâ khutwah. Mon khutwah nèka jarak. Khutwatain jarak dua langkah. Ya. Khutwah jarak satu langkah. Tapè mon khatwah kalakowanna. Kala atèngga'an nèka sè koca' khatwah. Ngartè? Wa inittasa'a bân sanajjân luwas. Ponapa ya khutwatain. Wa inittasa'ata bân sanajjân luwas ponapa ya khutwatain. Haitsu è sakèrana, haitsu è sakèrana la watsbata tadâ' ponapa alonca'. Haitsu è sakèrana la watsbata tadâ' ponapa lonca'. Wad darbataini bân duwâ' pokolan. Wad darbataini bân duwâ' pokolan. La samangkèn dhâbuna musannif bi khilafil qalil. La, neng video sebelumma ghulâ bân sampèyan nèka pon abahas bahwasanya manabi orèng nèka ngalakonè kalakowan sè bânnya' ketika asolat, maka solatna nèka, la, mon kalakowan nèka sakonè'. Kalakowanna nèka sakonè'. Enga' napa kalakowan sakonè'? Ka khatwataini, akadhi dua langkah, ya, dua tèngga'an. Walaupun ros-terrosan, la nèka ta' mabatal ka solat. Orèng atèngka' du kalè, la nèka ta' mabatal ka solat. Anapa polana? Anapa? Polana ta' teppa' ka tingkatan kasir. Heeh, polana bânnè kasir. Iyâ, polana bânnè bânnya'. La sè pas èkoca' bânnya' sakonè' ghâremma. Napa harus tello' tèngka'an bânnè? Dhâddhi tello' tèngka'an nèka bânnè napa ghi' bânnè kaidah, nèka conto. Sè èmaksod kalakowan bânnya' nèka sacara kabiyasaan, sacara adat nèka kalakowan bânnya' napa enten sanèka. La ècontowaghi ka khatwataini, dua langkah. Dhâddhi dua langkah nèka dâlem adat nèka èkoca' kalakowan sè sakonè'. Wa inittasa'a, walaupun langkahnya nèka jara'an nèka cè' napa, cè' luwessa. Ara tèngka' sameter, setiap tèngka'an nèka 2 meter, misalkan, seumpama bâdâ orèng cè' lakar bisa. Tèngka'an, satèngka'an 2 meter langsung. Satèngka'an. La nèka bâ' èkoca'a napa? Bâ' èkoca'a amalun qalil, amalun qalil pagghun, selama nèka bânnè salah sakhotowat. Tèngka'an nèka lagu jhâ' lakar lèbâr tèngka'an. Haitsu la wasba. Yang penting ta' alonca'. Iyâ, mon atèngka' mon sambi lonca', laèn. Ngartè? Kan bâdâ orèng atèngka' pas sambi alonca' sanèka. Ngghi, dâremma. Karena ma' lè dâpa' kassa, ma' lè 2 meter, pas èkèbâ lonca' sanèka. Dhâddhi langkah dibarengi dengan alonca'an, napa? Atèngka'an nèka èbhârengngi bân lonca'an. La nèka sè abatallaghi kaso. Mangkana kanto èdhâbuwaghi haitsu la wasba. Yang penting tadâ' lonca'an sanèka. Iyâ, mon pas èbhâreng bân lonca', laèn masalah. Orèng alonca' bhâi nèka, batal solatta. Nah, boleh ghi' sambi atèngka' nè. Wa darbatain, dua pokolan, nokol du kalè, cetat, cetat. Nah, la nèka tetep èhokomè amalun qalil. Na'am, èngghi. Lau qasada salasan mutawaliyah. Lau qasada lamon asajjhâ pas orèng salasan dâ' ka tello' kalakowan, tello' langkah. Mutawaliyatan, mutawaliyatan sè ros-terrosan. Mutawaliyatan sè ros-terrosan. Tsumma fa'ala wahidatan. Tsumma maka karè-karè fa'ala alako pasèra orèng wahidatan dâ' ka sèttong. Tsumma fa'ala maka karè-karè alako pasèra orèng wahidatan dâ' ka sèttong, au syara'a fiha. Au syara'a atau molaè pasèra orèng fiha è dâlem ya wahidah. Fiha è dâlem ya wahidah batalat sholatuhu. Batalat maka batal sholatuhu ponapa sholat orèng. Batalat maka batal sholatuhu ponapa sholat orèng. Mon orèng melakukan kalakowan sè bânnya' seperti tiga langkah ros-terrosan, nèka kan abatallaghi sholat, kan, sennengngan. Lah, mon coma èkaniat. Mon kor coma èkaniat, dâ' kamma. Artèna bânnè napa ghi? Mangkèn ghulâ bâdâ neng raka'at pertama misalkan. Engko' marèna neng raka'at nomer 2, atèngghâ'â tello kalè. Dhâddhi abâ'na ghi' ta' atèngghâ' sanèka. Coma atèngghâ'ân tello kalè nèka èkaniat, èkalakowan neng raka'at nomer 2. Engko' marèna dhila dâpa' raka'at nomer 2, atèngghâ'â tello kalè. Napa batal, napa sholat, teman-teman? Nah, nèka sholat orèng nèka batal mon amolaè atèngghâ'. Mon amolaè walaupun ghi' ta' dâpa' tello kalè. Walaupun ghi' ta' dâpa' tello kalè. Ngartè? Bâdâ niatta. Nah. Dhâddhi neng raka'at pertama, anèka aniat jhâ' marèna neng raka'at nomer 2 atèngghâ'â tello kalè sanèka. Napa ketika itu batal? Enten. Ketika itu ta' batal. Beda halnya bân masalah qat'us shalah. Mon niyatu qat'is shalah nèka jhâ' lakar batal ketika niat. Ko' marèna raka'at nomer 2, terro abatallaghi tang sholat. Bilâ sè batal? Neng raka'at nomer 2 napa raka'at pertama? Nomor pertama. Pertama, karena niat megghâ', mangkèn nèka aniat atèngghâ'â tello kalè, sè ka'dimma atèngghâ' tello kalè nèka mabatal ka sholat. Berarti aniat abatala, aniat mubtilat sè kènèka. Aniat mubtilat. Padâ bân sanèka. Kan mon ngakan nèka ghi, ngakan nèka kan mabatal ka sholat. Nah. Pas abâ'na aniat, ko' marèna neng raka'at nomer 2, rè ngakan marèna. Bilâ sè batal sholatta? Bhunten. Kan ta' aniat mabatal sholat. Aniat mabatal sholat. Aniat ngakan. Nah. Ngartè? Dhâddhi, usaha sampèyan bhidhâ'aghi. Sè pertama nèka aniat mabatal sholat, aniat maburunga sanèka. Aniat ambuwâ sholat, ambuwâ bhâjâng, aniat ambuwâ. Nèka masalah sè pertama. Dhâddhi, masalah sè pertama nèka aniat megghâ' sholat, aniat maburunga sholat. Aniat ta' terros sholat. Lamon aniat ta' terros sholat, aniat keluar dari sholat, maka ketika itu batal. Misalnya ngoca' sini ya, ilmu atèna, engko' marèna neng raka'at nomer 2, ambuwâ sholat sanèka. Neng raka'at nomer 2, ambuwâ, bilâ sè batal? Usaha nunggu raka'at nomer 2, napa raka'at pertama pon batal? Raka'at pertama nèka batal pon. Ngartè? Ngartè sanèka? Lah, masalah sè mangkèn, aniat ngakana. Aniat ngakana. Atau aniat melakukan tiga langkah. Sè ngomong tiga langkah nèka berurutan nèka batal sholat kan sanèka. Aniat. Aniat ngelakonè hal-hal yang membatalkan sholat nèka. Intina mon pas nibulatkan nèng anèka. Mon masalah nèka napa ghi kala pondasina nga' nèka dhâddhina. Aniat ingin melakukan hal-hal yang membatalkan sholat. Mon sè pertama, aniat ta' sholat nèka pon. Mon sè masalah pertama, ghellâ' aniat ta' nerrossaghi sholat ta nèka. Mon sè nomer 2, nèka aniat melakukan hal-hal yang membatalkan sholat. Napa sè abatallaghi sholat? Ngakan. Ko' marèna neng raka'at nomer 2, nyoba es krim sè bâdâ adâ'. Sumpamana nga' ghânèka. Dâ' kamma. Napa batal ketika itu? Tidak. bisa èkoca' bhâtal nèka bi fi'li wahidatin au syara'a. Kalabân ngalakonè sèttong kalakowan bhâi. Amola atèngka, satèngka'an bhâi bhâtal langsung. Atau amola, ghân amolana. Perhatikan, ghellâ' kan neng raka'at pertama nè aniyat, marèna neng raka'at nomer 2, engko' marèna atèngka'a tello kalè semma. Lah, dâpa' ka raka'at nomer 2, pas ingin memulai atèngka, ingin memulai melangkahkan kakinya, nah, ketika itu sudah batal. Ngartè? Ngartè, Dul? Qala wal katsiril mutafarriq. Nèka cora' wal katsiri nèka atop ka bi khilafi al qalil. Kan è adâ' nèka bi khilafil qalil wa bi khilafil katsir. Nah, sanèka. Dhâddhi mon sè, napa? Mon sè ngangghuy rofa', ya, cora' korang sèpa'. Harkatè bisa harkatè. Wa bi khilafil katsir. Wal katsir bân kalabân abidhâ sè bânnya' al mutafarriqi sè asapèsa. Al mutafarriqi sè asapèsa bihaitsu, bihaitsu kalabân sakèran yu'addu èbitong. Bihaitsu kalabân sakèran yu'addu èbitong kullun ponapa sabbhân-sabbhân sèttong. Kullun ponapa sabbhân-sabbhân sèttong mungkoti'an panèka sè pegghâ'. Mungkoti'an panèka sè pegghâ' amma dâri bhârâng, amma dâri bhârâng qablahu sabellunna ya kullun. Nah, samangkèn èncan ghellâ' kan sè abhâtallaghi nèka mon bânnya', kalakowan bânnya' pas ros-terrosan. Dhâddhi mon kalakowan nèka ta' bânnya' sakonè', ta' bhâtalla. Atau bânnya' coma ta' anu, ta' ros-terrosan, asapèsa sanèka. Ènga' napa silakan? Melakukan satu langkah. Pas ambu. Atèngka' sakalèyan pas ambu. Ambu. Pas marè ghânèka atèngka' polè. Lah nèka èkoca' ghairu mutawali, ta' ros-terrosan. Nah, jadi mon alako walaupun melakukan 10 langkah misalkan, coma ta' ros-terrosan. Melangkah satu atau dua, pas ambu. Ambu pas atèngka' polè. Satu, dua. Misalkan. Lah nèka ta' mabhâtal ka solat. Ngartè ghi? Ketika ngisi kosong, misalkan, ya boleh melangkah, cuma jhâ' nya'-bânnya'. Langkah satu, dua, ambu kadâ'. Nah, kadhâng na'-kana' sèttong, duwâ', tello' nèka. Setiap bitongan soko nèka, setiap bitongan soko nèka ghi, mon malebbi'i dâri soko sè pertama, mon malebbi'i dâri soko sè pertama, lah nèka dhâddhi duwâ'. Lah nèka misalkan. Kan ghulâ atèngka ghi, atèngka, ghi, atèngka misalkan sanapa, 10 senti misalkan, ghi, anggap la 20 senti. 20 senti sakonè'. 30 senti, nah. Ghi, 30 senti. Ghulâ atèngka 30 senti. Nèka. Perhatikan, nèka 30 senti nèka. Tèngkana ghulâ nèka 30 senti. Pas soko kacèr alangkah kèya. Melangkah juga. Atèngka kèya. Tapè malebbi'i dâri langkah yang pertama. Langkah pertama kan 30 senti. Pas langkah kedua nèka, 40. Berarti kan lebih dari soko sè pertama, kan tèngkana ro lebih dari soko sè pertama. Lah nèka èbitong napa? Èbitong duwâ'. Manabi ta'akub, manabi ros-terrosan. Ngartè? Sanèka. Satu, dua. Satu, langkah pertama nèka, langkah pertama nèka 30 senti. Langkah kedua pas 40 sanèka. Berarti ketika pas alangkah lebih dari 30 senti kan, berarti kan melebihi dari okoran soko sè pertama. Lah nèka tanpa ikhtilaf ulama, tanpa ada perbedaan ulama, èbitong duwâ'. Mon ta'akub ghi. Nah. Coma Imam Ibnu Hajar, Imam Ibnu Hajar nèka mon Melangkahnya nèka pas padâ nèng posisi soko sè pertama, jejjer sanèka, soko kanan nèka melangkah 30 senti. Anu, kaki kiri nèka 30 senti ghi. Ha, arè kan padâ jejjer. Lah nèka terjadi ikhtilaf ulama. Terjadi ikhtilaf. Bâdâ perbedaan ulama. Ngerti? Lah marèn terangaghi nèka. Dhâddhi terangaghi kaadâ' bi' kaulâ malè ghâmpang mahami. قال المصنف رحمه الله: وحد البغوي، وحد البغوي bân dhinèng matesna Imam Baghawi. وحد البغوي bân dhinèng matesna Imam Baghawi بأن يكون kalabân kodhu bâdâ, بأن يكون kalabân kodhu bâdâ بينهما panèka è antarana ya harokat خطوتين padâ قدر ركعة ponapa sakadâr raka'at. ضعيف panèka lemah. ضعيف panèka lemah. Al-Imam Al-Baghawi nèka andi' kriteria sè pas èkoca'a mutawaliyat nèka manabi bâdâ nèng saraka'at. Angghep nèng raka'at sè pertama nèka melangkah sampai tiga langkah. Lah nèka èkoca' mutawaliyat walaupun asa-pèsa. Angghep la maca bismillahirrahmanirrahim. Ketika maca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, melangkah satu langkah. Misalkan, ghi. Dhâggi' tinggal maca surah, melangkah satu langkah lagi. Ghi. Pas marèna aruku' i'tidal, pas melangkah polè satu kali. Berarti è dâlem saraka'at bâdâ tiga langkah. Maka nèka dhâbuna Imam Baghawi nèka èkoca' amalun katsir. Amalun katsir. Walaupun asa-pèsa. Anapa? Karena tiga langkah nèka èpangghi è dâlem sèttong raka'at. Dhâddhi mon tello' langkah nèka, tello' tèngka'an nèka bâdâ nèng sèttong raka'at, walaupun nèka ghi, walaupun nèka ta' ros-terrosan langkahnya nèka, atèngka'an nèka ta' ros-terrosan, nèka tettep èkoca' amalun katsir. Tapè nèka napa pendapat sè kowat, napa pendapat sè lemah, napa dhâbuna kanto dhaif. Pendapat Imam Baghawi nèka tentang jelasaghi nèka ca'èpon lemah. كما في المجموع, seperti halnya èterrangaghi fil Majmu' nèng kitab Al-Majmu' Syarah Muhadzab. ولو كان الفعل الكثير سهوا. ولو كان bân sanajjân bâdâ الفعل الكثير ponapa kalakowan sè bânnya', سهوا panèka loppa. سهوا panèka loppa. Dhâddhi walaupun, ngghi, walaupun kalakowan sè bânnya' nèka loppa, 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 aca'-lonca' misalkan. Ketika sholat nèka pas loppa, kaloppaè cè' parappa'na bâdâ sholat, pas aca'-lonca' sanèka. Bhâtal napa bhunten? Bhâtal napa bhunten? Kan loppa. Bhâtal walaupun loppa. ولو كان سهوا. Anapa? Mon nèng sholat nèka, sompamana èlako dâlem kabâdâ'ân loppa nèka bhâtal lagghu'. Sedangkan mon orèng nèka ngakan ketika bulân pasa. Mon orèng ngakan bulân pasa, ro, mon ngakan sampè' sapèrèng du pèrèng, bhâtal napa bhunten? Loppa, ta' bhâtal kan? Coma anapa ketika sholat, mon bâdâ orèng nèka ngakan sampè' sapèrèng, loppa. Parappa'na sholat, bâ ngakan sampè' sapèrèng, tapè loppa. Bhâtal napa bhunten? Bhâtal. Èkalako dâlem kabâdâ'ân loppa, èngghi bhâtal pagghun. Loh, anapa? Mon sompamana ketika pasa, pas ngakan sampè' du pèrèng, loppa, ta' bhâtal pasana. Tapè mon asholat, ngakan misalkan, kaloppaè jhâ' parappa'na sholat pas sambi ngakan sanèka. Nèka bhâtal, anapa sabâbbhâ? Polana mon sholat nèka jhârâng èpangghi orèng loppa ngakan. Loppa wah, lha jhârâng. Orèng abhâjâng ngakan nèka jhârâng. Jhârâng. Dhâddhi, kalakowan nèka walaupun loppa tetep bhâtallaghi, beda halnya nèng pasa. Mon nèng pasa nèka, jhârângnga orèng nèka sè loppa. Bânnya' orèng nèka loppa. Ngartè? Karena seumpama neng tanggal 1, Dhâddhi, mon orèng nèka èbitong dhing la bulân Ramadan, sè loppa ngakan, sè loppa jhâ' apasa pas ngakan, dhing mola sè pas bitong kabbhi, survei kabbhi nèka, sèran pon bânnya' rè. Tapè mon sholat bâdâ. Ta' kèra bâdâ nèka. Dhâddhi, jhârâng orèng nèka sè parappa'na sholat pas loppa jhâ' asholat pas ngakan sanèka. Loppa, jhârâng nè. Wal katsiru bân dhinèng kalakowan sè bânnya' kasalasi madghat. Akadhiyâ tello' ompa', tello' kaèlan. Au, au, au. Kaèlan. Tello' kaèlan. Wa khatawatin tawalat bân bânnya'-bânnya' tèngka'an. Wa khatawatin bân bânnya'-bânnya' tèngka'an tawalat sè ros-terrosan. Wa in kanat bân sanajjân bâdâ ponapa ya khatwah, ponapa ya salas. Wa in kanat bân sanajjân bâdâ ponapa ya salas, bi qadri khatwatin kalabân sakadârra satu langkah, mughtafarah sè èsapora. Mughtafaratin sè èsapora. Dhâbuna ka'anto nèka, "Wa in kanat bi qadri khatwatin mughtafarah." Walaupun, ya, walaupun tello' tèngka'an ghânèka, sè ros-terrosan ghânèka, itu sama ukurannya, jauhnya dengan satu langkah yang dimaafkan. Ngartè? Ta' ngartè? Walaupun tiga langkah tersebut, walaupun tiga langkah tersebut itu sama dengan satu langkah yang dimakfu. Conto sanèka. Kan ghulâ nèka mon sompamana atèngka hanya sekalian, anèka èsapora kan? Walaupun luas, walaupun luas. Dhâddhi ghulâ nèka satèngka'an nèka, mon ghulâ atèngka nèka sameter misalkan, ngghi. Sameter. Atau jhâ', wah, jaman. Bânnè sameter jhâ' ghellâ'. Ya, mon ghulâ nèka atèngka, satèngka'an ghulâ nèka 60 senti misalkan. Mon atèngka 60 senti, nèka 60 senti nèka, atèngka 60 senti. Ngartè? Dhâddhi ghulâ mon atèngka nèka 60 sen. Lah, kadhi ponapa? Mon 60 senti nèka èpadhâddhi tello' tèngka. Dhâddhi setiap tèngka'an bi' ghulâ 10, anu, 20. Satèngka'an 20. Satèngka'an polè 20. Satèngka'an polè 60. Kan? Dâ' remma ghânèka mon sompamana tello' tèngka'an sè ros-terrosan nèka bisa diukur kalabân satèngka'an. Napa tello' tèngka'an nèka sè sakonè' nèka bisa abâtallaghi solat? Èngghi. Napa dhâbuna, "Wa in kanat bi qadri khatwatin mughtafarah." Walaupun tiga langkah nèka padâ bân sèttong langkah sè èsapora. Dhâddhi mon atèngka sakalèyan, rowa èsapora. Coma mon atèngka nèka sampè' tello kalè dâpa' ka okoran satèngka'an, nèka tettep ta' èsapora. Pagghun bâtal. Anapa polana? Pagghun tello'. Heeh. Dhâddhi sè èmaksod nèka bânnè okoran jhâu ta' jhâuna. Dhâddhi sè èokor nèka bânnè jhâu ta' jhâuna tèngka'an, coma sè èokor nèka kalakowanna sampèyan sè bânnya'. Dhâddhi walaupun kalakowanna sampèyan nèka, atèngka sanèka. Tong, duwâ', tello'. Sakonè' kan tèngkana kan? Artèna mon mètong dâri jarak, sakonè' sanèka. Coma mon mètong dâri kalakowan, jhâ' ngatèngka tello kalè. Walaupun sakonè' tèngkana. Jhâ' tèngkana sè èbitong. Ngartè? Wa katahriki ra'sihi bân akadhi magerra' cèthagghâ orèng, wa katahriki ra'sihi bân akadhi magerra' cèthagghâ orèng, wa yadaihi bân tanang duwâ'na orèng, walau ma'an. Bân sanajjân panèka abhâreng. Walau ma'an bân sanajjân panèka abhâreng. Dhâddhi, è dâlem kalakowan sè bânnya' ghânèka bânnè syarat harus dâri sèttong anggota. Artèna, kancana ghellâ' sè èbâtallaghi solat manabi bâdâ gerakan sampè' tello kalè ghellâ', ghi. Sè ros-terrosan. Mon tanang, sèttong, duwâ', tello', misalkan sèttong, duwâ', tello'. Kan tanang malolo, kan? Napa syarat harus dâri sèttong jenis, sèttong anggota tanang? Kadhi ponapa mon ègabung bân cèthak? Cèthak sakalèyan, tanang du kalè. Nèka napa èkoca' tello kalè kèya? Èngghi. Dhâddhi bânnè syarat harus dâri sèttong, dhâddhi gerakan nèka dâri berbagai anggota sè bâdâ, nèka tetep mabâtal ka solat. Dhâddhi sè agerrak du kalè nèka tanangnga. Sè agerrak sakalèyan cèthakka. Set, set, set. Nah, tanang nèka du kalè, sèttong, duwâ', agerrak. Tanang kanan agerrak, sret. Sèttong pon. Tanang kirina agerrak kèya, sret, duwâ'. Pas èbhârengngaghi bân cèthakka, sret. Aèthak sanèka. Dhâddhi tanang alèmbây sakalèyan, tanang kanan alèmbây sakalèyan, tanang kirina nèka alèmbây sakalèyan, marè ghânèka pas cèthakka, anu, èketekkaghi nèka. Ètekkaghi cèthak nèka. Ngèthek cèthak, karathak cèthak, karathak, nyèthot cèthak, karathak ngono. Bâtal solat kèya, ngartè? Dhâddhi bânnè syarat, ya, harus dâri sèttong anggota. Walau mon èpabhâreng, tello anggota nèka bhâreng lemah. Dhâddhi, tanang kanan, tanang kiri, pas cèthak nèka bhâreng kabbhi. Srat. Nah, nèka kan bhâreng kabbhi. Dâri ma? Napa bâtal? Èngghi, tetep mabâtal. Entar kerjot. Bâdâ rèng ngerjot, sumpah. Bâdâ iyâ.